Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta. Lahori janalong banghini abangphu drugs pen police ariding kachingnang. Kedam tang jakhong poni phai chraiser cap arni khotkhoti police station ke parlo Lahori jan railway track adung Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy along rakia horbo kecho atum drugs mate heroin pen raikom sakhi ariding kachingnang. Kachingnang check abangphu atum amen Wiki giri artaning kan thongke brakethom apo amen Manu Prasad giri arong amen Sukhanjan Nepali basti lapen Bijoy Rai artaning kan inkora troxy apo amen Chondorika Rai arong amen Dipu Lamding Road Irrigation Colony pusi pachinipon Lapenan parda khotkhotio sinitol saikia keja ponlin atengpen Lahori jan malom kiri kakuruk ahut hon thememe banghini abangphu alongpen heroin mate drugs longponlu kelongpon lok a drugs laki 13.300 grams lapen la anchot takali alangli tum kachonam vek akulat Sonu Muskan Hotel alongpen tab banghini kachingnang dunthu pusi pachinipon bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News কোথাকা তোমাক কিয় ধৰিছে কিমান কণ্টেনাৰ আছে ক'ৰ পৰা আনিছা কি নাম যি যোনে মাল দিছে সেই নামটো কেনেকুৱা কণ্টেক্ট কৰিছে তাৰ লগত তোমাৰ কাষত নম্বৰ আছে তাৰ নম্বৰৰ কণ্টেক্ট কৰি মালটো দিবলৈ আহিছিলে না তোমাৰ ঘৰটো ডিফু আজি প্ৰথমবাৰ না আগতে ল'ব আহিছিলে আগতে লৈ গৈছা সেইখিনি ঘৰৰ পৰা বাহিৰটো বজাৰলৈকে দিব আহিছিলে আৰু তুমি ভাইটি ক'ত থাকা বোকাজান কি নাম তোমাৰ কেইদিনৰ পৰা এইটো লৈ আছা তোমালোকে মই ফুৰিব আহিছিলোঁ আজি বস্তুটো তোমাৰ হাতৰ পৰা পাইছা সেইফালে লৈ থোৱা বোলে তাৰ পেণ্টটো অলপ হেৰি আছে বস্তুটো তুমি কি আছে বুলি গম পোৱা নহয় জানো Nepi alam neching honchenampu alam thipi atengpen kedam tang 1966 aning kanahut Karbi lamed amai amahang pathek det pen ningkan phokebra nerkeb arta plengdet aphi manja ahawar along Karbi elam iki lun tomo porom puthi jutang jubat nim rokom ingcho dunangji pareng nangji lapen cherai kom dunangji pura Karbi lamed amai manja aro dovek nangji pu mathasi manja ahawar angkang kaiketa cherok tok lapen Texer reset Ratsai klembang phubang phi atum chingrum se kedam tang ningkanisi aprang Karbi lamed amai manja aro sengdunlu Karbi lamed amai manja aro ingtang rak pen kipachari ji aphan halaso aporahut sorkari gaubura Lawrence rongpi aphan si mei phuarpu ingbai pondo lapen jakhong poni phaing koi arni manja cattle farm IB along hawar kachi humri amai along kele manja aro mei phu Lawrence rongpi kachepahem phu amai along kachetongdun manpeng alohi pen kele lumbajong alongri amei phu sarsing ingti Kele lumbajong longri amai dun meipu rensing tera kongchun bang samsing kro rapchun bang robin teron rapchun bang harsing tokbi LLKLA member sarsing tiso dihin rimbang junaki timungpi inglong po kele harsing tokbi lumbajong longri kele member Rebecca intipi lumbajong longri kele member junali bepi Lumbajong longri kele member Sikharani ingtipi manja kele dihin rimbang dihin chunbang sarthe ingti manja kele aro magazine editor chunbang anparta manja digital news forum mepu Dilip Hanse K news channel correspondents anparta MDNF dihin chunbang Rajesh Hanse news 24 manja correspondents anparta MDNF member Dorsing Taronatum chetongdu manja perangke butung tumhan Kardom itu nitung lumbajong longri amei pen manja Karbi lamed amai aro nangke humri lapen dak mission lo lapen dak nil tuman Karbi lamed amai manja aro mefu lapen kongchun bangalang nitum hanang pacini tu noteng polo tangke
manja ta Karbi lame ramai bangke kangdang lo nang tum ke paprang se gitu lo lasi ini Heklong lo ni tum wang pen lasi dah ko bang Heklong lo manja aruta manja Karbi lame amai aruta mana ke pap si kali ke paprang lo pu bang nil tum ang Heklong kon pamelo lapen tu nang tum non hejong bang solam nang karu bang ke lalo nil tum lumbajong longri isial longri along lamer mai Karbi lamer mai aro bange ropho lake inglong kiri Karbi lamer mai aro difu Karbi lamer mai aro lapen manja Karbi lamer mai aro lapen pu dutulang don suri Karbi lamer mai aro lapen isi bange dak iltum te boghet lake inglong po Karbi lamera mayaru lahen lo lapen aku non ke chan thubom ji non biltar do thubom nitum aro mai ke kangdang dia phan nitum la disama wan tu po doko la se Karbi lamera mai pen stame non matke disama longri amai lumbajong longri amai pen nitum non le lote nitum lamang dai me ke teng poni mate sayang deng ke teng poni lamang ke lalo nitum arotin na long chingurumi ke chingurumi tanglo polo tangte nitum puthot la so aro ke pacan dia phan nitum ain pen nang pacini ding lo na se nilam te Hidim timung arong along auto lapen truck ahir ing tangrak pen kachitong. Jakhong poni phai ingkoi arni Borjan constituency arlo Dilai police station ke parlo HDP bazar par chotimung arong adung along ihum auto lapen truck ahir ing tangrak pen kachitong. Labang so kachitong longlok laki auto abang sukhanjan dambom lapen truck abang lapu Dilai anat kevang bom ahotsi kupi koson penlo ni chetong derlo. Son si tong sekot pen Dilai police atum arjulong si adim aklong an palidun si kisum ke phowek atum aphan chepardeng ponlo. Oto kevek abang lapen arlo ka chethap atum penangan areng ahu kisu ahir kang tangrak ajok HDP primary health center along an ponlo. Bonta ladaki un ilupusi puthot emergency ambulance hangsi Diphu medical college and hospital along an ponthulu. Oto arlo ka chetha bangpli areng ahu kisu atum amen Veronica Kindo artaninkan krepho arong Lokhijan Rajen Rongpi artaninkan thongke brapho arong Lokhijan notun line Sika ingtipi artaninkan ingkoi resirke arong Rongpi Rongthom Asim Bonterangpi artaninkan pli arong Rongpi Rongthom Lason si auto bearing registration number AS09BC 2547 Lapen truck bearing registration number WB 63B 5866 Humni agari phanse tami Dilai police atum pensi chepardeng ponlu. Bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news. Lasi lahai labangso nili kaning jeta kisung an pen pajok jipan nili ke thege ding tumhan nili tuning ding tum semake sar sujorong phar sar phan langli medically ma langli phan si lahai facility lada ambulance lapen 24 hours current tu lapen running water lahai abang do sante la me pagi sante staff ke staff ke bang trainee bang ribon bang trainee bang di sana lagi